E don set between VDM, the Ratel Presido, Very Dark Black Man versus Blord. No be juju be that? Na who wan settle this matter wey dey ground? We never know. E get why. Una know say few weeks or few months ago, wey VDM take get issue with Olakpa, na this Blord come out, come jeje VDM, call him and him family different name, even call him papa sef na poor man. Na because say VDM papa poor, na im make am VDM for social media. Una know what I mean? E get why. VDM no rest for that matter o. We no know say im dey set fire for underground. Una know say this Blord na businessman. That year, VDM call am come out say, your client, people wey dey consume your business dey complain say you no dey do them well. My brother, put more effort for your business. Na im Blord come out say VDM dey jealous him because of him progress. Say VDM himself na poor man. He no turn up. But right now, DSS, Interpol, FBI, police, all the whole force don join together take carry Blord to Kirikiri. As I dey talk to you so, im dey cool im head for there. No be juju be that? Na this one you go take know say money no be everything. Nobody is above the law. Allegedly, say Blord dey put hand for wetin dey hot. You know what I mean? No be me wan talk am. My mouth. But use your brain. I first advise Blord that year wey he come out, come do man shu shu shu. You be businessman. Comot body for quarrel. Comot body for VDM matter. VDM don first use the man talk am say you will lose your credibility for im publicity. Many people no know the meaning of that English. No be juju be that? No be to go school be the thing o. You dey collect wetin lecturer dey teach you. Most of una, na school pass una, no be una pass school come out. E get why. You see am? No laugh anybody. No commonize anybody, because you no know the broom wey go do wonder. No go throw stone for inside market, whether your family member dey inside among them, you no see know. Na only God go fit bring Blord come out for this kirikiri. But I pray make all the charges wey dey charge against am may be innocent. If not, no be me talk am o, e get why.